inah tuni kong gen ding pen themcik khat Pasian na i sep ciangin ah Israel mite pen Topan ompih mahmah, Topan nak ompih lua kisa tawh amau Pasian ompih dan ah pen nak kilat lua hi ve. Egypt gam pan a paikhiat vua. Ahi hang a gam uh tawmvei hong luah a, hong luah cil inah thukhenten kum 339 sung bang hong luah khit ciangin ah kumpi hong kipan a, tua khit ciangin ah kumpi khat hong pai leuleu a, kumpi khat hong pai leuleu, tua ciangin ah Pasian vangliatna pen Israel mite tung pan a bei hi phial mai ei ve. Lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian hong piak thupha i kepcing theih nadingin ah Pasian vangliatna ei kiang pan a tai loh ding thupi hi. Sanau bangte tha ngah thei mahmah hi, lungdam hi hang. Hih a kuang mei pen i kepsuak ding thupi mahmah hi. Tua tavuan pen Topan nang le kei hong pia ahih manin ah tua tavuan i ci ding thupi mahmah a. Hih pen koi cih ciang mitmawk a, ahih kei leh Pasian vangliatna koi bang ciang paikhia hiam cih in ah tuni takin ah hun a sau lo lo khat a kikum khawm ni. Thungetna nei ni. Topa na kammalte pulak ding ka hih manin a kicing lo na tapa muh le kamte hong zang ta in. Jesu min suang kong ki-ap hi, kong biak Topa Pasian aw. Ezekiel a lian 10 a neu 4. Samuel masa a lian 4. Kei pen kong sim dia le. Tua ciangin amah in Israel-te sung panin minthanna paikhia khinta ci-in a naungek Ikhabod phuak hi. Bang hang hiam cihleh Pasian thuciamna singkuang kiman hang le a teekpa le a pasal hang ahi hi. Amah in Pasian thuciamna singkuang kiman khin ahih manin Israel-te sung panin minthanna paikhia ta hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciangin Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian vangliatna paikhia hi. Pasian vangliatna paikhia hi. Israel mite pen dena kong gen Pasian i itna mah Pasian keptuam vilvel mite hi napi in Topan a lamdang taka ompih in ah Egypt gam pan a vangliatna tawh paikhiatpih hi. Na lamdang tampi tak khat khit khat, khat khit khat simzaw i lungsim i ngaihsut zawh loh phial a na lamdang hong piang mawk hi ve. Suang sung pan tui phul cih khawng, tui kha khawng khum dawn theih suak ziau cih khawng, ina khat via kong gen mah bangin a tui, san tuipi kantan cih khawng lei keusak hi lai hi. A puan uh sia lo cih khawng, mana kum 40 vamim cih khawng, lamdang cih taka lamdanga i lungsim nangawnah i up ngam lo ci phial mai ni, i gel ngam lo vangliatna tampi tak Topan Israel mite pen paikhiatpih hi. A gam hong luah a, Topa vangliatna tampi tak om uh ina, a toma gen leng, thukhente a bel piatana om kawikawi ina, tua ciang ina Saul kumpi hong sem ina, tua khit ciang kuan hong sem hiam cihleh David in hong sem a, Solomon in hong sem hi. Solomon in biakinnpi hong lam ina, biakinnpi hong ap ciangin Pasian vangliatna in tua biakinnpi hong tuam a, mite a sungah lut thei lo hi ci zen hi. Pasian in tua za a minthanna tawh a tuam. Pasian vangliatna mi khempeuh mit muh lian, kha tawh hi lo, a mit ngiat tawh a mu. Siampite nangawn lut thei lo zezen hi. Tua za a Pasian minthanna tawh a kidim biakinnpi pen Topan taisan ci mawk hi ve. Topan tua za a it biakinn, Topan tua za a ompih biakinn bang hang taisan mawk hiam? Topan bang hang a mipihte taisan? Ezekiel in bang ci hiam cih leh Pasian biakinn, Pasian vangliatna biakinnpi pan paikhia, hua kong om hi cih pen bang hiam cih leh paikhia nuam pak lo, le-et ngeungau hi zen ahi ve. Pasian zong paikhia nuam lo. In a paikhia ding taktak ciangin ah hih lai teng bang Topa omna pen hih lai teng ding ahi ve, amah siangtho pen mun ahih ciangin. Hih pana Pasian vangliatna hong paikhia in ah hua kongkhak a tun ciangin ah le-et kik ngeungau hi ci mawk hi. Topa minthanna tampi tak a kimuhna mun, Topa min a kilawh den keina mun, Pasian biakna a kipiakna den kei mun pen Topa vangliatna paikhia hi. Topa vangliatna a paikhiat ciangin ah Topa aw kiza nawn lo hi. I nuntakna sungah Topa vangliatna a paikhiat lian nak leh Pasian aw pen cikmah hunah kiza nawn lo hi mawk hi. Tua man i kisap bang hiam cih leh Topa vangliatna, Topa ompihna hi. Halleluiah. Tua na nuntakna sungah Topa vangliatna na mu taktak hiam? Israel mite Topa vangliatna a paikhiat ciang a biakinn kikhawm nawn lo hi lo, kikhawm lai uh. Ang Topa vangliatna om nawn lo hi. Ka cih ciang hi laitak Topa vangliatna om lo ka cih lo, om lua. Topa ompihna kimu mahmah ta hi. Sangnaupangte hong Topa ompihna om hi maw? Pasian kammal na bang ci a leh, Korintu masa lian 6 a neu 19, Pasian tenna Kha Siangtho biakinnpi na hi ci maw ka ve. Hih biakinnpi sungah a teng Kha Siangtho pen khasia mahmah thei a. The glory of God depart. Biakinnpi panin ah Pasian vangliatna paikhia hi cih pen Israel mite tungah tua bang tung ahih leh ei tung zong tung thei mawk hi. Ei tungah tung hamtang ding cihna hi lo a, tua pen ei a ding lesson, tinkhansa Topan hong pian hi gige hi. Tua leh bang hang Israel mite vangliatna a puai tampi tak ka nei hangin ah tua zong gen nawn kei ning, i hunte pai zet in ah mi nih, Lai Siangtho a i theih mahmah mi nih thu tawh themcik khat hong genteh ning la, tua ciangin ah i hun a mansak hi ni. I nuntakna sungah, i nuntakna sungah a masa penpen ah bang hun ciang Pasian vangliatna in paisan hiam cih leh Pasian nambat khatna i koih loh ciang paisan hi. Na nuntakna Pasian nambat khat mun a ngah kei, a ngah loh ciangin ah hong paikhiatsan ding ahih manin ah tua pen lauhuai mahmah hi. Tua leh na priority bang hiam? Na usapi bang hiam? I usapi bang hiam? Ka meng tawisak uh maw. Khat veivei ciangin ah i usapi pen i khelh leh, en khat veivei ciang pen a masa ding khawng, a nunung khawng koih kha, a nunung ding khawng a masa khawng koih kha thei mawk hi ve. Na nuntakna kuan a masa ngah hiam cih pen kisittel ding thupi sa ing. Hih pen i nuntakna hi. Na suah kipan na sih dong. Dim maw? Dim na, dim mai na. Dim maw, dim lo? A dim hia? Hih tengah suang, sehnel, tui, tua teng koih hing. Hih suang pen na nuntakna a thupi penpen thute hi a, sehnel pen a thupi nihna hi a, hih tuite bel a thupi thumna hi. Gentehna in hih sehnel a dim a sung masa leng suang ka koih thei lai dia? Suang a ding mun om nawn lo hi. Tua mah bangin ah tui sung masa leng sehnelte ka sun ciangin ah bangci ding a leh let mang ding a. A masa penpen suang koih, tua ciangin ah sehnel koih, tua ciangin ah tui ka koih ciangin ah a vet khempeuh a kithun thei veve hi. Ka gennopna bang hiam cih leh na nuntakna a masa dingte a nihna khawng kha koih kha a, a nihna dingte a thumna khawng koih kha na, a masa dingte a tawpna ding na koih kha pen piakkhiatna om ding ta hi. Tua pen i nuntakna a masa penpen ding kua ding Pasian. Na nasepte a nihna. Hih suang pen bang hiam, na Pasian na innkuanpihte mah pen. Tua pen a masa pen na ding thupi pen na Pasian na nuntakna sungah a masa penpen koih ding. Tua khit ciang a dangdangte, na nasepte a dangteng khempeuh tua ciang tua sungah koih ding. Tua panin ah a dangteng khempeuh koih pan ding. A suang na koihsak masak nak peuh le pen na khempeuh kita lel a, hong senpi lel a. Ahi hangin ah hih a suang na koih ma in ah sehnel na koih masak leh a suang a ding mun om nawn lo hi. I tel hia? A suang a ding mun om nawn lo hi. Solomon kumpipa nuntakna ka ngaihsut ciangin ah thupi sa mahmah, gualzo mahmah tawh kibang napi in, ahi hangin ah, Israel kumpite pen a ki-etkak uh ciangin ah Solomon kumpipa tawh kitehkak ngei lo a, kua tawh kitehkak hiam cih leh David kumpipa tawh kitehkak ahi ve. Pil pen lo, zong hau pen vet lo. A hau pen pa tawh kitehkak kei, a pil pen pa tawh zong kitehkak het lo mawk hi. Bang hang? Saul kumpi a sep lai-in ah, Saul kumpi a sep lai-in ah, Saul i tungah amah a uk ding kua na om den hiam cih leh kamsang Samuel nei hi. Kamsang Samuel nei hi. Tua mah bangin Saul in na khat peuh a sih khial ciangin ah a kongkhak kiu dik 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 dik. Saul, na kam na khial teh, ci a kihing ding. David hun ciangin ah kua nei hiam cih leh kamsang Nathan nei hi. Kamsang Nathan pen bang hiam cih leh a thu dan ah pen kumpipa a lian pen ahi hangin ah khat peuhpeuh kumpi in khelhna a neih ciangin ah tua kamsang pan tawng thei mawk ahi ve. David in ah khelhna hong nei. Khelhna neih ciang aman a im zo ding kisa. Ni khat a inn ah a tutna a tut phiupheu leh bang hiam leh kongkhak kikiu. A hon leh kua pai? Kamsang Nathan pai in ah kawk lian mawk ahi ve. Khial teh, khial teh. Ahi hang Solomon nuntakna sim lecin ama tungah Solomon nuntak sung khempeuh ah kamsang khat zong kiza lo mawk ahi ve. Ka gennopna bang hiam cih leh na nuntakna Pasian in hong uk kei leh piahtana hi ve aw. Topa in hong uk ciang bek na khempeuh a senpi hi a, nang theihna suanga na hihna na suan le pen bel Topa vangliatna nang pan, nang tung pan paikhia ding hi mawk hi. Bang cianga thuak zen uh hiam cih leh Israel mite a gam hong kikhen mawk ahi ve. Bang hang? Solomon in a masa dingte a masa koih lo mawk hi. I innkuan sungah, i nuntakna sungah Jesu in a masa a munman a ngah nak leh na vai khempeuh hih bang hong senpi ni a, Topa vangliatna cikmah hun ah nang kiang pan paikhia ngei lo ding hi. Halleluiah. Israel mite Topa vangliatna paikhiatna bang hiam cih leh biakinn sung kikhawmna pen Topa in mun ngah nawn lo ahi ve. Yangon ah in biakinn khat kigen pen, a biakinn zong kigen sese kei ni, kigen leng kithei pah pai man na. Biakinn khat ci, kei hong ka lai ka simna pan ka thei ina, a khelh zenzen le tua lai gelhte na ngawh unla, kei ngawh kei vo maw. Ina, tua lai sua bang ci hiam cih leh biakinn khat ah Yangon ah ci. In evangelist khat, pastor khat maw, evangelist lai hi, pastor lai hi, in a biakinn a kikhawm dia pai ci ve. Tua biakinn a pen hih banga amau i kituttut nading pen a innkuan a innkuan a kikhen ding den. A innkuan a innkuan a kikhen ding den hi. Tua ciang tua pa zong Pasian nasem ahih cianga hong lutsuk. Hong lutsuk ciang mi pen a innkuan a innkuan a tut lel ciang amah nun tutna vet lo ci. Kuamah na khina ta tua la ci lo. Zia tua la ci lo. A tutna ding om lo cia, amah zaw sawtna cia, zum ai cia, paikhia ina, biakinn pa paikhia cia, vantung en teuta a lim a bang pen, vantung en sak teuta, Topa tung khasia taka thu ngen hi cia. Topa aw, kei nangma nasem khat, na biakinn ah pai ina, mun ngah lo, ci ina kap cia ve. Topa vantung pana Topa in dawng kei, ka tapa aw, dah ken, tua biakinn ah ken zong mun ngah keng ci. Nang bei kei teh ken zong mun ngah keng. Mun tampi tak tua ci mawk hi. Pasian in mun ngah lo, bang ngah hiam cih leh ci le sa in ngah mawk ahi ve. Hih lai tengah dena ang gen kikkik zel leng hih mah tawh en zel ni. Hih lai teng ken dena sehnel ka sun nop zah sung thei. Tun zong sehnel sung nuam lai leng sung thei lai ka hi ve. Ahi hangin ah sehnel dimsak leng bangbang, bangbang kihen thei nawn vet lo hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah kua thupi pen, bang thupi pen hiam? Pasian thupi pen hi. Tua ahih manin ah tua a thupi penpen a masa hi. Tua hi hi. A nih na lai tua kua nuntakna en ding hiam cih leh Samson. Samson pen a masa Pasian a nuntakna, na nuntakna a masa pen na muh kei leh Pasian vangliatna paikhia hi. A nihna ah Pasian thupha, Pasian thukham Pasian cih dan, Pasian kammal dan na zuih kei leh Topa vangliatna nang khel lam pai kei. Samson nuntakna en leng Topa in ama mite a zang nuam hi. Ahi hangin aman Pasian thu ngai lo, ama thu a gamta bulbul. Hat cita, hat cita tak hi leh. Ngaihsun le cin. Mi 1000 pen, lai, khabu tawh sak mang ziau ci. Ci mawk ai ve. 1000. 1000 pa, Pasian tawh ci hat cita hat pa pen. Pasian thu hong man loh ciangin ah, Pasian thu hong man loh ciang bang a leh, numei khat i khut nuai a si mawk ai ve. Pasian kammal tawh a kituak lo a na gamtat nak leh Satan zetna lim cik mah hun a neng nang zo kei ni teh bang hang Pasian vangliatna nang kiang pan paikhia ahih ciangin zetna cih khawng pen zawh nop hong sa lo ding hi. Israel mite biakinn ah, a biakinn pan Topa bang hang paikhia hiam? Bang hang Topa paikhia hiam? Khatna, Israel mite in Topa nambat khat a koih lo hi. Nihna, Israel mite in Pasian thukham zui lo uh hi. Hih tawh kisai Solomon nuntakna zong en leucin, Solomon tektek in zong pen ama nuntakna pen khen thum a kikhen thei lian hi. Tua mah bangin Solomon zong Lai Siangtho bu thum gelh hi. Paunak, Solomon La, Thuhilhsia, tua teng thum gelh hi. Paunak pen bang hun a gelh hiam cih leh kumpi a sep cil a Pasian muang lua hi mai. Pasian bek cih ciang Topan ompih ahih ciangin kammal hoih nono, pilna bekbek pen hong gelhkhia ziahziah hi ve. Tua ciang amah le amah zong hi hong kisa pian ta. Ina, zetna lam lut pianpian ta ina, lawm ngai ci diam maw, zong tampi le bang hiam cih leh Solomon La. Solomon La. Zan kigopna khat ah mi khat in, tangval khat in a, Lai Siangtho lot ngen, lot gen, hong sim in a, Solomon La lian 1 a neu 2. Na mu tawh mu, nong tawh pa nei na ko san kum daw hi. Ki tun ya nei. Cia ki zom na lak lo sa ben kai cia ko hun cia zom ben. No na hen nang bia bia na min ki sa sa hi. Nang ngai lo lo hi. Ki zom sa ka sa ma. In Solomon pen ko lai tengah bang hiam cih leh Pasian sangin ama i itna khansa chet feeling pen usapi in koih sa maw. Zi tampi hong nei, 1000 hong nei. Tua ciang tua pen bang hi hiam cih leh, tua teng khempeuh hong kite, hong kite ciangin ah, ama i priority pen hong kikhel ta hi. Ka cih nopna a usapi pen hong kikhel a, ama usapi pen Pasian hong hih nawn loh ciangin ah, a tawpna a nuntakna hong si ding hi ta hi. Hong sih ding ciang a nuntakna a ngaihsut kik leh khial kisa luai man ah Thuhilhsia hong gelh a, Thuhilhsia i deihna kammalpi pen na khempeuh a mawk napi. Na khempeuh a mawk napi. Tua hong gelh ciang amah nauhcia ta hi. Na khempeuh a mawk napi ci-a hong gelh ciang amah pen zekai ta. Topa vangliatna in paisan khin ta. Tua ahih manin ah Topa vangliatna in paisan loh ding na ut leh na nuntakna Topa a masa pen ah koih inla, Topa kammal bangin nungta in. Tua leh Topa vangliatna nisim mu den ding hi teh. Halleluiah. Topa vangliatna mu den ding hi teh. Thuciam Lui-ah Pasian mite in bang hangin ah Topa vangliatna mu den? Nisim Pasian tawh kizom den a, Pasian a masa koih den a, Topa nang deihna bang hiam ci den mawk ahih ciang Topa vangliatna mu den mawk. En bang hang mu lo? Topa in a masa ngah lo ahih ciang a mu lo hi mawk hi hang ei. Tua na nuntakna sungah, na innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa in mun a ngah nak leh tua pawlpi, tua innkuan, tua nuntakna hong khangto ding a, Topa in a ngah kei leh hong kiam ding hi ziau lel hi. Halleluiah. A tel ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Topa kammal zui in ah, Topa deih bangah ta ding mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le.